Ka le Jesu min tawh khat vei hih mun pan a muak kei ken, kei Sia Sing Ki hi in ah, gupna thu, gupkhiatna cih thulu tawh a ban, gupkhiatna tawh kisai in ah Pasian thupha tawh Sia Khen Tuang in ah ama i Shalom Music Bible School sangah tentan thusinna hong neihsak ta ciangin ah tua thu teng ngen a, tua thuhilhna, tentan piakna, thusinna teng mah pen video record bawl a tua hong kikha hi in ah tun gupna thu, Topa Jesu gupkhiatna ciang ngen khin in ah tun a khupna ci ni in ah, tun mailam ah pen Pasian thu ah hi leh pen Jesu i thu ci a, Jesu cih thulupi khat tawh Jesu i pianzia, a pai a pai a pai ding, tua ciang a Kha Siangtho thu cih dan, tua ciang a worship cih dan a thulupi in ah dam in ah zong Pasian thu tawh kisai pai lai ding ci in ah ngen nuam ing. Hi in ah tu ciang nong thangpi a le hong etsak te in ah lungdam mahmah in, no i nuntakna zong ngaihsutna hi leh zong tampi tak kikhelna nei ding ci in ah zong hong lamen ing. Hi in ah hih kong gente pawl pen kei i kong gen pen up pah ding ci hi lo in ah, kei sanzia khat kong gen hi in ah, tua pen no ken hih dan a sang, hih dan khat zong om cih no thei a, no i upna khat pen no na kipsak tektek nading ci in ah kong genna hi zaw hi ci in ah masa in ah ngen nuam ing. Gupna tawh kisai in ah i khupna in ah pen Pasian i hong hehpihna hi tak ciangin ah ei pen i theih ding ah pen mihing khempeuh pen Adam i suan hi tak ciang a pen mawhna suan, tua hang a ei ut hang a mawhna kibawl hi lo in ah, i sungah i pianzia mah pen mawhna hi ve. Tua hi ciang a mihing khat le khat cih pen kigum thei ngei lo, thongkia tektek kigum kha ngei lo. A tua dan mah a hong hun khia ding cih zong pen mihing gik hun ding pen bel ganhing mawhmawh khat in ah hong hun khia thei lo. Tua hi ciang mihing sang, mihing tawh a kikim, level a kikim ahih kei leh mihing sang a level a sang zaw khat bek in ah hong kikhek ding mawh ahih leh bek pen gum khia thei. Tua hi ciang a Pasian mahmah, Pasian Tapa tektek mah in ah amah bekbek in ah gum khia thei. Tua hi ciang a ei tawh kisai vet lo, ahih kei leh en thaman, ei a ding a en, ei suahtakna en thaman pa lo a, Pasian i hong sepsakna, Jesu hong sepsakna pen, tua pen hehpihna a kici ahi ve. Tua ciang a aman Jesu in ah ei tang a hong sepsak khin, tua pen en i up i san a, i up ziau a le a kingah hi ziau ahi ve. A lamdang mahmah maw. Hi in ah tua ciang a ei i hihna themcik zong kihel lo. Tua ciang a hanciam maw, tun hanciam, kihanciam mahmah ahi ve. Ahi hang a i hanciamna pen Jesu i Honpa le Gumpa sang lo a i hanciamte pawl pen ei hoih sawm bek ahi ve. Aw, ei hoih sawm bek hi in ah, cinopna pen thonginn sungah bangzah ta i hoih zong a thongket thongbute i maipha ciang ngan in ah tua pen i suahtakna hi ngei lo ahi ve. Tua tawh kibang ahi ve maw. Hi in ah tua mah bang a i hanciamna zah leitungah bel thupha zong kingah thei mah, ahi hang a i kha suahtakna ding peuhmah pen ei lei pen long uh a kingah kelkel lo. Tua hi ciang a tua pen hoih tak a i thei mahmah ding thupi ahi ve. Tua ciang ei hanciamna pen thongkia khat in ah thonginn sungah bangzah ta thongbute maipha ngah ding a bawlbawl hang a pen, ua a pualam a thukhen mangpa in ah tua thong sunga pa a mawhmah hi a cih masiah pen kingah tuan lo ahi ve. Tua dan ei hanciamna pen amah thongkia hi phot limlim ei ciang a pen maw, ei hanciamna pen Pasian mai ah pen bangmah tham hi lo. Tua tawh pen Pasian pen a lungkim thei ding. Tua Adam i singgah nek ni a a hehna, ahih kei leh hong mawhsakna pen ei hanciamna tawh Pasian, tua Pasian i hehna pen a bei pak ding hi lo ahi ve. Bang hun ciang bei hiam cih leh mawh nei lo Jesu in ah ei mawhna tangte hong puaksak ta ciang pen Pasian in ah pen ei mihingte hong thuhilh ding teng khempeuh Jesu tungah thuhilh dikdek, a hehna teng paikhia ta ahi ve. Adam tungah pai leh Adam thuak zo lo ding. Tua mawhna pi mah tawh Adam sisuak ding in ah hell pai lai ding ahi ve. Maw. Tua ciang a tua singgah nek ni a Pasian i a lungkim lohna teng pen Jesu tungah hong kisuan ta ciang Jesu tungah a hehna teng puasak ahi ve. Tua ciang Jesu in ah hih zah ta a nat le sat, satna, buakna, sisan luanna hong thuak in ah, tua teng hong thuak tak ciang bek a Pasian i hehna a bei thei pan ahi ve. Tua pen Jesu i up ziau tak ciang a pen Pasian bel a lungdam hi ziau lel. Hi in ah tua ei i hih kalkalna, i hanciamna, i kisiangthosakna, Pasian a ding a i hihna, i hanciamna lel tak pen Pasian a ding bangmah hi lo. Tua Jesu i up ziauhna bek pen Pasian a lungdam mahmah hi ci-in ah tua pen i thak in ah i theih ding thupi mahmah hi.